lamsoko tikring TV channel light dong no o channel ni bising kinarok desh videsh ni news talk nugui mana te SIR ni related benar o channel dinyo joto notification nokhor mane o channel tinrok o dakti nai manai fighting ke sengtini topic bot topic no salanya ne thangnai jong 125th amendment bill jotono side mano abono no kaisa tak dabi khlai tripura o tubunani hini saklaijak bo tongo tei bari 125th amendment bill no salaijak bo tongo tripura apply khainani kintu 125th amendment bill to tripura o tonai kintu aboni bisingo tamo tong tei tripura sarok tamo hamari mano abono bo jeng kia sharing jalainyai joto borok to sinai bo tongo sia bo tongo just siarok ni bagui no o video no swnamjak ang 125th ni rule tamo o video to kolokma wngnai kintu ang norok no 1 part 2 part tak 1 part phungnai epore next norok comment khaimani bore ang 2 part no hai nog no phungnai tini 1 part suru tinta topic no tui 125th amendment bill no ang norok no srai ke sukrubui sai khnarnai naidi 125 right no slaimani bill tamo puila tei musungma 125 slaimani bill wngkha 2019 obo jorao tongnai hayungni montri Rajnath Singh 2019 BC ni talni 6 salmario tubuka o bill ni musungtui India ni rajdhani 6 schedule ni bisingtui jat jati hapang no krak khlaina bagui Assam Meghalaya Tripura tei Mizoram ni jat jati haste no swnamna bagui bini thwngmung wngkha tabuk tongnai jila tei amchai ni council bai baksa kami tei kamiyung ni council rok no swnambui grassroots democracy no swnamnani musungma manui rok oro wngkha 1 number point wngkha article 280 ni swlaimung 6 schedule ni jagao jilla kami tei municipal council rok no manui khwnui rok no kwbangma khlaina bagui kaisa rajyo o kwtal rangchak no kwbangma khlaina bagui rangri commission rok no dagio obo wngkha 1 number point tabuk 2 number point dophani schedule ni swlaimung rok raida wngmani bisi kaisa ni bisingo kamiyung ni council ganani kamiyung ni bagui tei municipal council kamiyung ni bagui swnammani rwngthoma jilla council rok no o kwtal council rok ni mung wngui tongmani tei wngui tongmani rok no koktwui kerong swnamnani phan rwjak oboni bisingtui bwrwi rok ni bagui khoroksa wngui tongmani council ni borok rok no rwktharna bagui crown wngui detection no phuarwi rwkha joto council jilla amchai ni kami municipal ni bagui songmari ni samung rajyo ni songmari ni thani wngnai Meghalaya ni rajyo ni thani rwjak yasa 3 number point abono teibo raida no kaham khlainai tabuk tongnai sak ni thani tongnai kamiyung ni mung swlaiwi Korbi Anglong Dima Hasteo tei kwbangma jilla council o seat kwbangma khlaiwi bwrwi rok ni bagui seat reserve khlaiwi o council rok no rang rwna bagui raida swnammani tongmung o bill no bebak bai kwrwngjak nogo samung tangnai committee ni thani rohorjakha borok bini report no March talni 5 tarik 2020 o tubuka 2024 ni BC ni bisingo o bill tabuk bo wngui tongkha tei ADC rok abono pass khlaina bagui sankha hinkhe tini jorotui aswkno part 1 norok part 2 nangkha hinkhe comment khlaidi tei norok no part 2 bo riwi rinai tamoni hinba mo ekdom kolokma nangkhankhe norok ani telegram room no join khlaidi norok ah jagao PDF manui mannai hambai।